Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszne domowe gołąbki w sosie pomidorowym. Rozpływają się w ustach. Mamy teraz młodą kapustkę, więc akurat takiej użyję. Ale tak samo robi się je z normalnej białej kapusty poza sezonem, tylko troszkę dłużej trzeba sparzyć. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynam od ugotowania ryżu. 2 szklanki suchego ryżu zalewam 4 szklankami zimnej wody. Pamiętajcie, że u mnie szklanka zawsze ma 250 ml. Ryż musimy posolić. Ja daję taką płaską łyżeczkę soli i gotujemy na małym ogniu, od czasu do czasu mieszając, aż ryż wchłonie całą wodę. Wtedy wyłączam, przykrywam i zostawiam do wystygnięcia. Jeszcze dosłownie chwilę i będziemy mogli wyłączyć i przykryć. Przygotowuję sobie kapustę, wycinam głąb z kapusty, ile się da. I gotowe. W dużym garnku zagrzałam wodę, tak do połowy garnka i wkładam moją kapustę. Zostawiam tak pod przykryciem, niech mi się parzy na małym ogniu przez kilka minut. Po kilku minutach parzenia możecie obrócić kapustę, jak się uda, i zacząć ściągać liście po kolei. Zawsze po kilka liści zejdzie i znowu trzeba poczekać chwilę, żeby się jeszcze zaparzyły, wtedy miękną. Przy młodej kapuście dzieje się to bardzo szybko, wystarczy kilka minut. Przy starej kapuście białej trochę dłużej. Wyjęte z garnka sparzone liście odkładam na razie na tackę. Aż wszystkie mi się zdejmą. Na patelni rozgrzewam odrobinę oleju. Wrzucam na niego pokrojoną w kostkę 1 dużą cebulę i przesmażam, aż mi się zacznie rumienić. Możecie odrobinę posolić, żeby szybciej zmiękła. I zrumieniona możemy przełożyć ją do ryżu. Ryż już trochę mi przestygł. Przełożyłam sobie go do miski i dodaję podsmażoną cebulkę. Teraz na patelnię po cebuli znowu odrobina oleju i będziemy smażyć mięsko mielone. U mnie z łopatki 80 deko. Możecie zamienić na mieloną szynkę, wołowinę lub z indyka. Będzie pasowało każde. Mięso doprawiamy solą i pieprzem. Doprawiam również słodką mieloną papryką. Możecie dodać również odrobinę ostrej. I kurkumą. Mieszam i podsmażam. Dodaję również 2 ząbki czosnku. Bo ja kocham czosnek, więc wszędzie go dodaję. I jeszcze chwilę smażę. Podsmażone mięso przekładam do ryżu z cebulką.
i mieszam dokładnie. Najpierw mieszam łyżką, bo jeszcze jest trochę gorące. Po chwili nakładam rękawiczkę i mogę mieszać dłonią. Tak jest najlepiej. Na koniec musimy jeszcze spróbować i ewentualnie doprawić. U mnie jeszcze soli i jeszcze jeden ostatni ząbek czosnku. I gotowe. Gołąbki piekę zawsze w moim starym, żeliwnym naczyniu. Najlepiej w nim wychodzą. Na dno daję liście ugotowane już kapusty, które nie będę używać, bo na przykład są za małe lub za duże lub rozerwane. I teraz wszystkie sparzone liście ścinam twardy kawałek liścia, nakładam farsz i zawijam. Czyli tradycyjnie. Zawinięte gołąbki układam w naczyniu żeliwnym na kapuście. Jeden obok drugiego. Pamiętajcie, najważniejsze jest, żeby ściąć twardy, gruby kawałek liścia. Wtedy gołąbeczki szybko będą miękły podczas pieczenia. Każdą warstwę gołąbków w garnku odrobinę solę po wierzchu, po kapuście. Na wierzchu układam również pozostałe liście kapusty i dodaję około pół szklanki wody na spód, żeby mi się nie przypaliły. Przykrywam i wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni góra-dół i piekę około 1 godzinę. Jeśli mamy białą kapustę niemłodą, wtedy troszeczkę dłużej. No i teraz przygotuję sobie sos. Daję łyżkę masła do rondelka. Jak mi się zacznie rozpuszczać, to dodaję sobie przecier pomidorowy lub passatę. 500 ml. Musimy go odrobinę posolić, dodać jeszcze pieprzu. Mieszam i czekam, aż mi się zacznie gotować. Jak się zagotuje, dolewam śmietankę, kremówkę 150, czasem nawet 200 ml. Zależy, jak słodki lub kwaśny sos chcecie uzyskać. Musicie spróbować. Gotujemy jeszcze, aż nam się zagotuje sos, żebyśmy mogli go zagęścić. Ja czasami zagęszczam, czasami mam gęstą passatę i już nie muszę tego robić. Pokażę Wam, jak zagęścić sos. Tu jest łyżeczka mąki zwykłej pszennej, odrobina zimnej wody. Mieszamy, aż się rozpuści mąka i wlewamy do sosu. Nie wlewajcie wszystkiego naraz, tylko po trochę, bo sos będzie gęstniał dopiero po zagotowaniu ponownie z mąką. Dosłownie po kilku sekundach. Żebyście nie zrobili z sosu za gęstego. I gotowe. Teraz już tylko czekamy, aż upieką się gołąbki. Sos możemy wyłączyć. Gołąbki gotowe, piekły się przez godzinę. Ja często piekę je wcześniej i jeszcze w wyłączonym piekarniku zostawiam, żeby sobie doszły. Szczególnie jeśli używam białej kapusty, a nie wczesnej, młodej. Wtedy lepiej, jak trochę dłużej postoją. Wtedy kapustka jest bardzo mięciutka. No i możemy nakładać. Odgarniam z wierzchu liście, ale ja lubię je również sobie dołożyć na talerz.
Jeszcze tylko sosik i gotowe. Jeśli podobał się Wam mój przepis na proste, tradycyjne gołąbki, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowały, czy robicie może jakoś inaczej. Zapraszam Was również na inne moje przepisy na playlistach. Do usłyszenia!